Mbuya mono, mbuya mono kegima omwancho omorigereria bwa television ya Ndizi TV, magoroba engiya ekero ndoche chinsa chiaminyokire, chiatigaire chidaeka ikomi chioka chike chinsa inye chi'obotuko bwa rero. Bono bono ekero tweroberetie buya kegima erio kwenekia buna eh, twakwanire amang'ana aria atorengete intwe buna mwanyagetinge, intwe buna omogusii, gose intwe buna Ndizi TV. Mbuya mono kegima magega y'ekeng'ese egetang'ani ki'amang'ana amayia, Bono twasoire ase ekeng'ese gia kabere eki'omoroberio bw'ekeumbu emagorogoba ya bono. Buna nagotebia, abageni bane baikire ase estudio emagoroba ya bono na nigo nde ang'e kegima, erio tochake omoroberio totereke ase emesa eye ase enchera ere endonge kegima. Mbuya mono ase baria bonsi mogenderete gotorigereria. Ebe Facebook ore Ndizi TV News Digital, gose nore YouTube Ndizi TV News, gose ande onsi otorigeretie ase television yao ase orogongo rwa Gusii, Kenya naboigo ense engima, nigo nkwarigania ase omoroberio oyo bw'emagoroba ya bono. Moroberio bw'ekeumbu. Ase emesa eye gega buna oroche abageni bane baikire na nigo ngochaka korwa iga iga bagotebana immediate left Nigo omogeni one akorokwa Cyprian Getanda, na oyo nigo are ndero kwamororire iga iga ritang'ani korende orachire ma eh, maega ye chikamera otaramorora, korende rero kwamororire. Nigo akorokwa Cyprian Getanda, naboigo nigo are omokwaneri mono bw'amang'ana a County Governance Watch, nere ore iga iga ase emegoroba ya bono, na ensemo yane far left buna bagoteba ase omonwa bw'ekema yaye nigo akorokwa Engineer Kennedy Omoyo, oyo nomomaete ekibuya kegima, political analyst oito, twabeire tokogosori iga iga ase emesa eye eh, botambe. Tintageti gokora chingaki chintambe. Sms number eh, Petra ngokobekera are igoro iga abwo, erinde orike riborio riao gocha iga iga gose enkwana yao. Inyora emegoroba ya bono nigo togokwanera amang'ana aria buna nagotei pending bills korwa ase chikaunti chionsi emerongo ene na isano na ibere ime y'ense ya Kenya korende ntorigereria mono ime y'ekaunti ya Kisii naboigo ase ekaunti eria ya Trans Nzoia eh, abagabana abwo babere omogabana bw'ekaunti ya Kisii omosike Simba Arati naboigo omogabana oria bw'ekaunti ya Trans Nzoia omosike George Natembeya Mbabwate chiroboti chikorokia buna egati ye chibesa chiria chiatakeire goakanwa konyora Omoauditor General eh, bono gose Controller of Budget arure eh, ogwancherana ng'a chibesa echi chiakanwe echire goika ebilioni eyemo ne chinuguta isano na emo chibesa chinke kegima nachio chitakeire goakanwa kobwatekana ne chiripoti chiria chiabeire chikoruegwa. Naboigo ntokwanere amange eh, siasa chi'orogongo rwa Gusii goikera bono iga. Ee, ase obwango kegima tiga nchakere iga iga ang'e nainche kegima, omogeni one nonya nakomanyiga gochia ase omwananchi, tiga bono aye bweka omonyene bwekwanere, erinde baigwe eriogi riao. Nakoriganirie Ndizi TV. Asante uh, John Yes. uh, na engineer asante abanto baito abarigereria ase amarieta buna omoreri ateba nkorokwa Cyprian Getanda Seito mbosongo iga Nyaribari Church ase akorokwa Milimani. Yes. Ngokora nekiombe ere NGO, Non-Governmental Organization, gekorokwa County Governance Watch. Okay. Egasi yaito enene noko ogokonya abanto batware socio-economic empowerment. Okay. Kobabwatani nese nabarai babo. Aha. Gokonya chicounties, chicounty omanyete negento ekegeni giachete Emiaka emiaka ikomi yachire goruta riachagete gocha iga. Eh, emiaka eye eye ikomi. So Yeah. negento ekegeni ase abakenya, Aha. egento ekegeni ase abarai. Yes. So ekiombe eke giaito gose NGO yaito ya County Governance Watch Yes. came to be egere gokonya abananchi ba understand buna what is Nki the council kegendererete. about, nki kegendererete. Ase chiserekari chie chicounty. Yes, naende twa compliment twaba twa twakonya chiserekari chie county ase ase ogo develop policies Ehe. echi chiko ba chiko enable governors gokora Yes. oborai obuya gochia ase a- a- abananchi. Okay. Mbuya mono kegima. Eh, korwa ensemo yane yokobee far left kabisa engineer Kereri Omoyo nkare sana twaumeranete gwasirire sana ng'ai ng'ai bwebisete karibu eh karibu Ndizi TV mbuya mono kegima nakwariganirie naye manyie omotegereri korwa twatiganete mpaka bono Eh, mbuya mono yes bono rende ase eke ase TV yaito ya Ndisi bari buna botambe momanyete eh, nomonererini ase amang'ana a politics yes Na gochambua politics yaito ya Gusii Yes. na Nyamira na national. Yes. Aa noo obomanyi bw'ogokora nki kegendererete, ng'ai tore, ng'ai tokogenda, naende ng'ai twarure. Petero nigo agontebia naende ake riogi riao ndire inse ake omente obokima kegima. Okay. Eh, Mbuya mono. mbuya mono. Eh, bas bas bono bono egento nkeri ng'a aa ase bari mokondora botambe Yes. Nomoragereria nabe ase amatuko amange, gokwanera amang'ana a siasa yaito ya Gusii na Nyamira, naboigo national politics, Yes. na komanya ng'ai togendererete, na ng'ai to ng'ai togochi gochi naende ng'ai twarure. Yes. Ekiagera buna momanyete nonye ebinto biabeire ebikong'u, we have to goika totebie abanto baito ng'a ng'ai tore, Ng'ai torochi naende. Gose yaito ng'ai ere. Okay. Igo rende naende komate ng'a Ndisi TV, nere obwasi bw'omogusii, Yes. nere obwate chisiri chionsi, naende nere konya omogusii ng'a inki togendererete. Mbuya mono kegima. Mbuya mono sana. Maiga omwanchi omorigereria yokobeka amang'ana kera ario enchera enga buna eyio. Bono nigo togosoa eyemo ase eyemo, abasongo bagoteba na totete go dive in head first erio ase amang'ana aya aya pending bills. Eh, goikera gaiga kero togochaka kegima maega ye chiserekari chinyia gosoa ase oborai omwaka oeta omotienyi o gatano na gatato kero chikura chiaagetwe goikera bono iga abarai baria barengeo abakoro abande bakarwoo Baria konyora bachiire entunda entang'ani, abande bagasoa ororo. Bono abarai abwo bakaganerigwa baakane chibesa chiria konyora emeremo yakorirwe, abande buna ase ecounty ya Kisii korwa emiaka ikomi, mwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na mwaka chilifu ibere na ikomi na isato goika bono iga. Chibills nchiria chitigarete chitarakanwa goika bono. Ekero yaika abwo Abarai aba asoa totuga tokwanere ecounty ya Kisii mono, omosike Simba Arati narosirie ecommission gete eyio yarigereria igoro yogoakana 1.6 billion shillings gochia ase bending bills. Korende ekero abanto baisaransa na korigereria chigacha ang'e chimilioni chimia ibere na emerongo etato na isano echio chibwenerete goakanwa gochia ase abanto baria baria batogete gokora emeremo buya kegima. Gochaka naye Cyprian kegima, koreng'ana naye noroboti oro rwabwatogetwe buna kwarigereretie omogabana aretete. Ande ake, omogabana bw'ecounty ya Kisii nigo apromisetie abakenya egento ekeneene, korende ekero arua oroboti oro akarua egento egesinini gose naikeranetie koreng'ana nebirengererio biao buna koreng'ana naye Cyprian. Asante John ase ase riswali erio. Yes. Kulingana buna gwateba pending bills. Yes. Bateba buna that's the white elephant. Yes. Eki naki ekerenge ekenene egento ekenene gechandete chicounty all over chinyinge ase ase ense yaito ya Kenya. Yes. A good number of them. Yeah. Gwa mention Trans Nzoia. Yes. Mbarwete the same same report. Yes. Buna ase chibesa chiria bagodaigwa pending bills amadeni aria babwate gochia ase contractors. Yes. Less than half nachi chire genuine. Yeah. So omosike simba narwete eripoti eyio na ase ebirengererio biane Yes. that is the right thing to do. Naende namotegererete sana atebete buna ase aya amadeni aya agokwanwa 260 million Yes. baria batigarete baende babeke amang'ana ao boronge. Okay. Bako bago feel dissatisfied bagende court. Okay. Naende eh, engineer namaete nare igaa process ya tendering nere it's supposed to be thorough. Naende ase chicounty chinyinge narorire amang'ana aya, chicounty chinyinge bare korwa eh, chitender chikorokwa embeo, etender okoegwa etender na omonwa, okoegwa etender na omonwa, Yes. tobwati masakara, Yeah. tokoreti gasi eyio, Ehe. but ne Sa ogodai. Okay. Naende mbaro bakorete procedurally, Ehe. bakorete babwate certification, Ehe. lakini ndo- bataraakanwa. Okay. Inche egento nare koboria omo- omo- omogavana naende buna akebegete buya igo, Ehe. let him settle Okay. the 260 million. Ehe. Na abo bande buna batebetigwe, babeke ebinto biabo kioreri. Yes. Because uh, Kebati, oise korigereria buna ecounty like uh, Makueni County, I think they are pending bills, echire few millions. Okay. Like 5, 10 million. Yes. What does that tell you? Eki gekogotebi. Ebakorete egasi yabo diligently. Okay. Korwa koenana chitenda echi, the right procedure yabwatetigu. Bari bakorete bagaakanwa. Okay. Makueni County teiri besa ere more than allocation etaneti any other county. Okay. It is all over. Nkoigwa more chibesa chiaino kulingana na amahitaji yarino, kulingana na egasi yakorirwe, kulingana na tendering. Okay. So how comes then Ehe. Makueni eko- e- eakanete chitenda echio? Ehe. So ekero oborai bogochenjia amang'ana aya naro ex- expected naende mbuya buna intwe county governance watch aya namang'ana tokobwatereria mono kiagera echi ne chibesa chia abananchi. Okay. Chibesa chiria simba omosike simba are gokwana iga aria, tari besa chiaye. Echi ne chibesa chiao, na inche no- noyo otorigererete. Ebango eria omwananchi agoakana. Eyio nebango yao. Okay. So we have a right tomanye ng'aki chigwakanwa, Okay. nchiakanwe embeo. Okay. So that to me, that is the right thing to do. Gokora. Mbuya mono. Eh, engineer. Omogavana nakorete korosia ecommission eria goikera bono iga. Koreng'ana ne eripoti eyio buna yaenanwa gocha, yaikeranetie eganga yaye eria yatakeire goikerana boka bono iga buna yakoretwe goikera bono iga. Neretete kera egento isiko buna koreng'ana aye kwarengereretie gose buna ebwenerete. Thank you. Egento egetang'ani, and I think twabeire togokwana igoro ya amang'ana aya. At first natete ng'a omosike gavana goika arakora cleaning. Okay. Nkwaroche report, nchiasoka chireport ire ng'a chireport ire, chireport isato. Eh, ereport Eria ghost workers. ya ghost workers, a report people who are employed not having genuine papers. Igo mbarigereti korwa ebiombe biria bikorigereria amang'ana And that is, ye chisemi NEC, NEC, yes. that is, forensic bakora. And number three, Yeah. eh, bakarigereria naende ebinto binde bono bia pending bills. Yes. Ekeria ekero arakora introduction, eh, abanto barenge in that team, they are highly trained and very professional. Ekero are kobabeka nonya motwari Ekero ne chiprofessor, ekero- ekero are koba engineers, which means ng'a abanto aba Ehe. exactly inki bare korigereria? what nkere required in the process of tendering until payment of a contract. Okay. But let's go back. Tomanye ng'aki how is somebody akoba allocated. Naki etende ekoenanwa? Naki etende ekoenanwa. Yes. First of all, ase county iga egotwara for example mbabwate parliament yabo eyio erande aba MCAs. Yes. Ba baetia e budget ekero baetia a budget of allocation bateba ng'a bono chipara gose ngusa gose Kisii Nsemogete na nsemogete. Kisii County all the wards and constituencies chipara ne chitochi okora ki tochi korosia Yes. barokete ng'a this is the money Okay. Eh. Ase onye nonye kwenda ase onye ne health bateba this is the money totagete Yes. onye nase agriculture this is the money batagete ekero bakorire that budget yabo Yes. Bamanya korwa ororo basaba chibesa chiria, bamanya korora ng'a the allocation from the national government chibesa eringa bakora ki? Chibesa eringa ba bairwe. Yes. Then after that, bamanya korora bono rende, bono already chibesa ba receivire, bono bamansa gokora tendering. Okay. Now, ekero bakorire tendering, bakora advert. Okay. Ekero bakora advert, Abanto ba apply. people apply. Ehe. Oria obwate company. Obwate com- they not even a company. Okay, fine. The procedure you must have a company. And with the qualification you omonto bw'epara you must have those papers. Mm. Ng'aki Na noisene gokora ki? okorete nde. Onye nobwagachi noisene gokora ebinto ebi. Yes. So there are so many bago apply. Okay. After that, ba select the few Okay. aba qualify according to buna bakora scrutiny na ko narrow down who is the winner. Okay. Abanto ba win. Ekero ba winire kwamanya koegwa that letter of acceptance Ng'a naye. naye naende nanchire. Ekero o- ogenderete gokwana, tiga nkoborie ribori eri. Koreng'ana noroboto rorwa rwarwetwe oo, mbatebete na goikera ase gete, abanto mbare batabwati marisiti, gose batabwati nonya ebinto batumegete gokora emeremo eye. Naki egoikera, ekero etende eye ekoruegwa, mbari goika nonya nesaiti barigererie nomonto oyo onye nebaratwamoa, nabwate nonya nebiragita, nabwate nonya neke, ekiagera yaikire ase gete, omonto agotebigwa buna nki gwatumegete gokora emeremo eye, tabwati binto atumegete, na egasi eye taikorokia naki anyekorete. You know, Mbaikorigereria ekero bagochora. when ekero emaete you see ekero that book of tendering Yes, you feel what is amaswali naro okoborigwa yes. nobwate machines Yeah. are you having yours or you hire Yeah. those mas- those questions are there Nchiro. it's not necessary ng'a nawe gotwara chimachine chiao Nabo okohaya. okohaya naende okore egasi engiya Okay. but re- regarding ng'aki eh, ng'aki ogochia gokora egasi and how you are going to deliver Okay. Bas, ekero bakore that, that work, in fact those receipts are not even necessary because you see you are given eh, the work gose okorosia iga iga ekwerende eparapara korwa igaa mpaka nyama mpaka Kisii. Yes. Ore that tender kwaetwe mbamaeti ng'a amareceipt gose ng'a yoikorusia ebinto naye omanyete. Okay. So mareceipt is not very necessary ng'a otworokie no bono ndaba ng'aki for example okorande that contract Yes. Na like now my Cyprian is my friend. Yes. Ong'ere ebirekita biaye nakorera egasi. Ah, you see what kind of receiving come you see already now try nga we are just cooperating inside. Mokore emeremo. Nakorera egasi. That one receipt is not very important. But have you delivered? Ekero egento how, do you, gekorigererigwa. how do you confirm that you have delivered? And to certify ng'a oe with the certificate of completion. Okay. So you have abantu bari professional, the engineers will come on site, barue ororo bakore ki? Barigererie Bacertify ng'aki emeremo yakorirwe. Parapara koruga engineer korwa Nyamataro mpaka daraja moja amefanya to the standard required. Okay. Bakoe certificate for payment. Ehe. But rende that process Those bono ekero okorora kwende korwa ekero okorora korwa the first before even otaraba awarded omanyete ndire you know ndire gokora ekwende purification of companies ecompany yago goika etoke ase the list of companies chire ase Chiri county. chire So that nonya ekero ochi gotender Ehe. your name is there of that company. Okay. So that all this is a process by the way. Gotirimboka. But rende ebinto binde mbire I think uh, sometime no no tora toratebie omogavana abe lenient in a way. There is a time omanyete abanto bande chigavana Ehe, ngo- ngocha torabusa okoboria omogavana abe lenient yake. Yani rende ase report eria. Yes. You know I'm talking no, exactly on that report. Yes. There are some people Uh, for example, buna bono ekero president yare gocha iga, I know that engineer can deliver. And you know with the government, you have to deliver before you paid. Okay. So omonto verbally ng'a genda ro. Turi buna ng'ari ekero last time ekero ekero Masucha Day yarenge. Yeah. It was urgent. Ehe. So that Egetii time of kero tendering osigwe. was not there. Uh-huh. That time of ng'aki to scrutiny, but maybe I know that Bandi piki Cyprian is bandi capable. bandi piki omonto. Naende rende maybe the, the governor orengo the, that system nero omanyete ng'aki agokora. Okay. do the job. Mm -hmm. Aye egento okonyora you guys just maybe awarding letter. Okay. So that other things can follow. But then mm -hmm. that one is not enough. You when think ekero kwanyorire that Yeah. you go back to the office. Mm -hmm. Ebinto biri bibe birunge. Byarigererigwa. Uh-huh. Basi magweka that tendering mm -hmm. bagwa award mm -hmm. so that the process ekoreke mm -hmm. ebe normalized Okay. naende ebe genuine. Mbuya mono. Yes. Mbuya mono kegima. Eh, Cyprian tiga ng'iche ase ore. Inwe buna county eh, governance watch ekero more korwa isiko. Naki mokobeka ecounty ase naki toratebe ase ekegusii lakini ase egesongo naki mokorigereria ecounty how do you watch ecounty ekero chitenda buna echi chikoruegwa naende naki mogosatisfy ng'a indeed emeremo eyio yakorirwe gose abanto baria baeire they are the right people babwenerete gokora emeremo eyio. Ah, asante ase riswali erio. Yes. Ntarari nari ntagete komenta egento omosike engineer ateba igaa. Yes. Eh, buna the due eh, process must be followed. Okay. Ntobase go shy away from that. Goika ebwati with the tendering process. Okay. Naende going forward, ntobase gotwara excuse yogo breach a law, esheria, goakana chibesa chia natobe na chibesa ne chia abananchi. Yes. Very important. Yeah. And I think egento ekembuya kiabete, yabeire lesson of us, even contractors. Okay. Ase ense ya Kenya. That next time, tiga koigwa etenda nomonwe, kiagera government change. Yeah. Government change. Eh, Nomonto nabo okorire eh, rituko eri nabo okorire riswali ria emiaka eh, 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 John, Yeah. 30 years from today. So ekero okorire etenda naye, let it be a lesson that you follow due Process. diligence. Yeah. Eh, due process. Yes. Mpaka certificate of completion. Abanto mbare gari bakorera, bago start bakanu, mbarakora gasi. Okay. So I support egento akwanaga, negento omogabana akorete atebete, buna goika eprocess eyio by and by, erigereru Eh. from point one mpaka Mpaka omoisho, omoerio. Yes. omanye goqualify for payment. Okay. Echallenge enene tobwate keba ting'irana ase ri Boria. riswali riao. Yes. Is eye nebesa y'abananchi. Yes. Kera ekero totagete go-insist rero iga. Yes. Eye nebesa y'abananchi. This is your money. That is why tororora intwe buna we Governance watch watch. for you. Intwe na amaiso aino. Yes. Toyeta watch na etore kerori. Intwe na amaiso naende tokwa inform. Yes. Ekero nare gokora introduction iga, ti timentioneti lakini nakorete ase serikali eye Ye county. Yes. Ya Etete. Korwa 2013 Okay. mpaka omwaka o 2018 ekero gochi koera. Okay. Eh, inche nachagetie department korwa civic education and public participation. Okay. Eh, the essence ya civic education and public participation noko ensure buna abananchi mbare involved Mpamanyete ase processes, mbamanyete ase emeroberi egochakigwa ase ase ecounty. gochakira Ehe. eprocess eye omosike engineer asaga Yes. abananchi mbamaete for instance how many people know that that is the process Okay. batararuta amagena iga aria buna omogabana okorire Bobe gose buya. issue Aha. you know people must know Okay. county ase chiachagete abanto bagoeta chibills ase assembly yenda yeti omogabana obeke esai Binto biaendera bosio. Chitarairwa ase public participation Okay, abananchi okay. barabeka input Okay. Okay, but you've seen that even BBI and several other things Yes. ebinto biakorire iga where the country has spent billions Yeah. lakini yaika ase koti Biatenenigwa. biatenenigu on which basis there was Public no, participation no yabekirwe aro. public participation banto mbasomiri Okay. banto mbaboriri maswali Ehe. ebinto ebi ebinge emechando tokwenyora bono iga as a country and as a county Yes. it's because the wananchi are not involved. Okay. That is where Aha, omochando nogosoera ime. yes, and Okay. that is why we are we, we are there. Okay. We are a watch. Okay. We give into toko toko ensure buna abarai abananchi gwekera bare abarai baboria amaswali aya pertinently so. Okay. And when there are gaps, Ehe. we expose them. Riswali ntete nkoborie ase eng'encho naende goika gokwana nkwakorete ase egasi gose emeremo ase eserikali eye. Eserikali eye yaetete eyio yarenge ya omogabana omokoro omosike ongwae. Aye buna oyomo kwarenge ime y'eserikali eria, nkwaroche ng'a ande ake ebinto ebi nkobwatigwa biarenge, engaki totebe igoro nabanto komanyigwa na gose ne chirogete ne chiagachwe, nkobwatigwa biarenge to the letter. By the time na na nasoete nasoete omwaka o 2015 Yes. by the time nasoete ekero twaroche these gaps buna chiarenge ororo Yes. bills were being passed in the assembly without involving abananchi Yes. That is why procedurally and legally, legally so Yes. twachagete department ya civic education public participation ya policy egetigwe with the assembly Okay. ebakora egasi ya legislation and representation erio ekaba established Okay. lakini nenyarekanete buna abanto mbaro eh, the same way policies were being passed without a due process it's very possible that there are tenders that were given without due process. Diligence yari tibwatiri buna yatakeire. Naende bono riria chiserikali chiachagete kebati, ebinto ebi biare gokorwa egetuko Nchera ende yonsi. nchera ende yonsi. Gicha bikerane ndore kana nakorire Eh, emeremo. bono inche onye kinde omoiri ogo ngotebia gachi oregister ecompany nakobekera chibesa na inflate Okay. a pen ekonigwa 8000 Okay. So chikaunti egeta gekorosiwa na 30 million. Chingima. 18 million. Wheelbarrow chikagorwa chibesa chinyinge. Elfu mia tatu e wheelbarrow. Wheelbarrow ego okobweka kare gotumia amanyinga a mwanyabanto. Erio yamanya kogenda We gochia have bosio. seen those things. Okay. So there was a lot of, especially the first term. Okay. There was a lot of um, a lot of um, opaqueness, if I can use that word. Eh, yaani bintu bita biokorwa obwasuku botarengo. Yes, Okay. naende banto mbari gokwanera ma chigavana chinyinge Ehe. bachiete a notch higher bono onye ki nkare omogavana gose inche nde omogavana o Trans Nzoia Yes. gose nde omogavana o Mombasa Yes. ninkomaete aye nomogavana o Nairobi nimaete iga nkobwatigwa ande ngocha nagotebia Kebati reta ecompany eria yao nkoe Et- etende ntoke ere teiga. in my county Okay. naye ng'a etende in your county Yes. etende ere embeo Oh, okay. services are not delivered abananchi aba totegerete mbari konyora services chiabo Okay. chibesa they are coming in in billions bono Yes. iga Kisii county ng'ora iga yaisire goika 10 billion they are coming in every year Are you Okay. feeling omwana ingo feel ari chibesa echi? Tarachirora. the reason atari gochirorera ninki and procedural way of doing things Ebinto bitari kobwatigwa. Legal way ebinto mbiri kobwatigwa ebinto bigokorwa ekienyeji Yes. relatives are being uh, awarded tenders goods are not delivered Okay. inflated now buna ecurtain ekonigu ekonigu 1000 ekaramu yaonigu elfu nane Omochando omonene. Yes. Ehe. Mbuya mono. Eh, tiga ng'iche ase ore engineer. Yes. Engineer aye nkete kwarakorire chitenda Yes. eh, ande ake gwasabire eloni gwakorire emeremo Yaikire enchera, gose kwaganyete naende ecounty ekomenta chibesa chinde, gose ekoe chibesa gose onyore korwa ase gete, gwakorire yaikire enchera tokoreti, mo eserekari yaonchoreirie, omogabana omoyia otebire tori gochia goakanwa ase eng'encho otakorete egasi engiya, oborwaire bwagosoire, ng'ai gocha gwakora bono, nki gocha gwakora korwa iga iga? Wah! Eh. Amang'ana aya namakobe. Yes. Well, uh, egento ndakwane nkeri ng'a rende uh, akeri ase chicontractor Yes. echiarenge ororo akeri buna Cyprian ateba even before konya chicounty chitaracha these offices ebinto nabo biare goetigwa igo Okay. Ekero ekero buna twachenchi the devolution ebinto bigansa gochenchi eria ebinto nabo biare gokorwa obokeng'ombe the first time omanyete ri naende ri that time ng'a ah, theft was legalized this office omanyete iga aria omorisi nere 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 kera egento omaete. Eh. Genda agokwana naende actually onyore abanto abwo barenge baria babwate ebinto gete ebikong'u Yes. After that ikaenda the second one chicomputer chikansa koba introduced. Ehe. Ebinto The biga third one chikansa kororokana ng'a ng'okora egento eke nkebati abanto Nabo okobwatigwa gwaikerwa. abange korwa district office bakabutwa Ehe. because of ebinto biria biaye nka biria. Yes. The same thing the first time yarenge ya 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 ya, ya devolution county ebinto biare gokorwa Ase enchera etari nkingiya. Yaani buna iga. Eria kabere bono banto baansire komanya ng'a kikumbe emeguna ere igaa. Yes. Eria gatato biansire komanya ng'a okore ebinto ebi. Okay. How is this thing done? It's not followed. Abanto nkobwatwa bare. Now, buna bono, ah, okay fine. Omosubati o control budget. Omo Eh, Nyakang'o. Nyakang'o. Nonya nere torochi bono nkobwati bware. Yeah, naki chibesa chiabo chiasogete. How are you just Yeah. kware gocha chibesa igo. Of course ere tamanyeti down the ground in the county ng'aki ere amate ng'a onye Kisii county chibesa echio goakanwa 1.3 billion. Yeah. Onye Trans Nzoia ere nabo amanyete igo. Ere orwe ng'aki go and pay. Okay. Lakini bono from this exercise kia kia governor Yeah. there is onye okoba gose naende toroche inde bono buna bono they are also processing ng'a nere arwe Nere arwe isiko. Kiagera takora team to provisionally. Yes. Then they are going to change now the rhythm. The saying agenda mwaka na abanto aba. Because you see from the example kia Kisii County na Trans Nzoia, yorokia ng'a bono ati ng'aki you can only pay after scrutiny and Nki giakoretwe? actually confirming that that work was done in the right way, if the procedure was followed in the right way, naende tokorete the unexpected eh, buna eta- buna etakeire gokorwa, then you can pay. For example, like now, buna bono ntware iga ari omogabana, iga arogete chigasi chibe yaani chi- chiga yaani chi ebinto gete ebikong'u. Chi- chi- chigasi chire awarded for, chikaba certified 100% for payment, gokogenda esite. Kwanyora ebinto mbikorekeire netakeire. Now, for example, ekero tware gokora egento ekerokwa ng'a ah, a senior course in management and in, eh, and in eh, eh, tendering Yeah. na management, Yes. you see there is what we call the log. Okay. Log nere okorokia ng'aki eh, kebati oirwe ekwerende Te- Ehe. Now, number one, ogende orore gose nakorete clearance, hakuna. Number two, orore gose nabegete ne material, hakuna. Teiyo ororo. Number three, ekero gwaikire number three, you are not seeing anything, you cross that road, ng'a there is nothing. Kende nkeiyo. Kende nkeri gaiga. Eyio ekorokia ng'a nonya abobisa korwa ecounty baria bwende gokora inspection, mbakorete ebinto binga buna ebio. You know, ekero buna bono abanto bakorete bono, for example, um, eh, eh, project management, can tell you ng'a this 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 project this is how it's supposed to be done. Okay. Ekiagera ntobwate time to start and time to finish that project. Yes. Ekiagera you cannot do a project for a one year. That- Goika time limit chiboa. Goika time limit. Ehe. Ororo. Okay. And what I ekiagera for example eh, when you are doing a project wakora- to- you cannot do point project 10 when you are supposed to start with project 1. Okay. It's like ng'a buna bono togwansa kobeka ekerama otarabeka omosingi. So there is those processes. Okay. That's why ekero these projects chigokorwa babwatete some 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 certain stage bacha ba inspect Bararora ng'a ng'ai gwaikeire naende ng'ai oroche. Iga iga Kebati this thing is good but is the certificate because you have spent Yeah. bagoakana. Sincerely tari ng'a gose ng'a ng'a togoakana. Iga ecounty Yaani it's nefeleti. like, it's like ng'a ekero as you go ekero amate ng'a you have spent Okay. they must give you some percentage. Okay. But how comes ing'a aye everything yani korwa ekwerende aye certificate yakore kere Yamaki mpaka omwario. yani kerende there is no inspection otagete goakana Mbuya mono mbuya mono mbuya mono mwanchi omorigereria oanderete gotorigereria korwa ande onsi ase baria bare bare youtube mbuya mono kegima naboigo baria bare facebook ntaete ndakwana abanto babere batato iga erinde ekero togenderete bosio kegima Tochakere Facebook iga aria Ndizi TV News Digital eh, oyo okorokwa ng'a Olentiti Boniface Ondari iga agoteba watching live from South Mugirango eh, Kiori nani Kondani. Clau Nyakezi nere agoteba noare ime naboigo Riley Okari watching from Utawala Nairobi mbuya mono kegima. Engineer Vincent Maina echui ya Bobasi agoteba watching live korwa Bosanga PAG indeed eh, omogabana omokoro nabo agatakunete ebesa oyo nabo agoteba igo. Robert Murang'a iga agoteba watching live from eh, Giat Kisii Naboigo watching live from uh, Getare Rigena. Mbuya mono kegima. YouTube garia nindoche oyo oyokorokwa Sami Ouya iga agoteba na bwairire abwo egeteseni ehe bwairire bwairire buya kegima. Naboigo Sami Ouya naende oirore okobori na ekoro omoseneta Onyonka nigo chimeme chiaetana nomogabana nabo agoteba igo. E, igoro namoroche ase amatanga ayamo gagokwana ase enchera Y'okoorokereria ng'a ande ake mbari amo kegima. Agnes Mbone agoteba, Hai, naende omanye koirora oteba naboirire abwo. Aiga mboirete buya kegima, nigo tore ase omoroberio bw'ekeumbu. Genderera korika SMS yao gocha goetera YouTube naboigo Facebook. Nare gaiga nere otarike erieta riaye enamba aboreti na hai, naintwe twatebire hai. Nare gaiga oteba naki? Eh, mbuya mono kegima eh, mbuya mono eh, ripoti yao nanyenyorire buna kwarika iga abwo kegima nkoiranerigwe ore ase enchera endonge kegima. Bono tiga mbori iga eh, Cyprian eh, ng'ai omorita general arenge Naende nsabu ki gose inki arigereretie ekero egoikera baka bono iga ase 1.6 billion ng'a 235 gose 260 chibwoka chibwenerete koenana? Nsabu ki akorete naende auditing ki yakoretwe goikera agwancherana na chibesa echi chigwakanwa korende meremo tekoriri? Asante ase riborio erio John. Egento ekenene naende buna omosike inche niakwana igaa, the biggest problem in our counties totataeti gokwanera is corruption. Even in our country, ense yaito ya Kenya, tari chicounty chioka. Mpaka okweboria buna ekero devolution yachete, ekatiba ya 2010 was koreta resources na functions ase abananchi, close to the people. But the way it is going, save for a few, etwadevolveti corruption, twadevolveti oboibi, which is sad. Naro bwana ase gete nkeboria egento eke abanto aba last week. Ecampaign ya omogavana, it's 500 to 500 million to 1 billion koira obogavana. You spend 500 million to 1 billion, nobabori. Simba nomosani one, omosike machogu. Nyaribo. Ask them Ehe. the amount of the money they spend is Ase ok- 500 to 1 billion. Okay. Bono oboru nenki omonto araspendere 1 billion Nomoshahara oye. Gavana 1 billion esabu ya bwango John 1 12 is 12 million times Goes 5 is 60, 60 million. Yes. Why will I spend 500 million or a billion kwa 60. million? It has to be logic. Why? Mbamaete buna eke ne ekeumbu. Tari ekeumbu eke keye. Tokwana. Bamaete bagotema oboba. Ehe. They are going to steal. They recover this money. Tari once of course. So erute kwa mrundi auditor general ng'ai are. Even EACC we've seen people come bagori ba- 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 bagori bairana they don't raise these audit queries. It, it's a dead system. Yani corruption is so rooted. That is where our governor and Simba is, is, is my friend and is, is youthful. These are the kind of things bitakeri korwani not just Kisii but Ase chicounty chionsi. Ase chicounty chionsi. To, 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 torusi corruption. Naende I just want to give free information ase ase omosike gavana. Eripoti eye tetakeire korusigwa ko- ko- it should not supposed to be given buna after every 5 years. In the spirit ya public participation and civic education, nobwate right ase ekatiba yaito ya 2010 Omwananchi nabwate right yokonyora all information. This information should be available to omwananchi. All these counties nchibwate chi website. What is the essence of those websites? Amang'ana buna yabekwa. Amang'ana aya buna abekwa ororo. Ng'o oirwe etender? Ntende ki ya advertised? Neye, neye, neye. Kebati ng'o oirwe etender? Naye kwairwe epara ng'ai gwaikere? This information should be available. Ekero narenge county na propose totware buna civic education and public participation boxes. in all the wards timanyeti ntwachibegete timanyeti buna still they are there but they should be there ase abananchi information desk omwananchi agocha obore riswali oereswe they don't need to wait twacha igaa na engineer go dissect amang'ana aya in the, in the spirit of transparency kango mang'ana ari koa rahisi kango bono ntomanyete buna omonto nare osaprete embeo ogachete echiro nyakoe etaiyo ogosaba akanwe Akanwe chibesa. Ende eyio nkeri nkeri available Okay. so tiga amang'ana aya abe available to the public. Okay. And two, na te omosike oyo nsigete governor gagoteba buna Simba should not have done this totakeire abori riswali like Omo senator. aye omogavana Omogavana koigo. yes igoro I don't know where he was that you should not ask inju ochake egasi with respect I don't think that is the right thing to do ochake egasi on what basis You must clean, you must tell people egento oineriteti gose bono. Ehe. That is why Oraire erekodi na egento nanyorete enyomba na ebirogo bibere, Yes. egetanda ekemo, No na sugu- egeri- no suguri no esuguri nchiyo. nchiarenge oo, na ebichiko mbiyo. So tiga- Erinde kogochaka omanye na keri kwabwate naende nki Yes. gwakorire. Obatebie nonya omogango orenge otoiyo. Kiagera nobunegete. this is their money. Okay. Eye nebesa ya obwananchi. It should be there. And by the way, every county should tell us, but what the bills? We as a we as a watch, we as an NGO, we are pushing for that. Goika batotebi, what have they inherited? What are what is this what is this debt? You know what we were being told ng'aki maba maba this Mbasibio that, oh, ebinto biarenge. Kerori. Okay. No, let them do so in the spirit of kiare nyene chibasi chia abananchi. Yes, ngokwana ore narorire eng'ana nerute toiraneri. I think what question did you ask? Mm. Ehe. Maybe to what the question wrong. Can you put that question? Ah, igona namubone auditor general ng'ai arenge. gocha gocha. Nakwana ekio, nakwana ekio, nairaneri ribori erio. That, that auditor general, Ehe. goteba ng'a genda mwakane chibesa echio. Yes. The simple answer is this. You know, this auditor, mm mosubate gokung'anya kong'o. Ere from the, the last regime, Yes. the governors barenge in the office, gose buna baruete ororo, that record ekorokia ng'a Kisii County ngebwate 1.3, 1.6 million and other counties, the 47 counties. Agateba rende onye these counties chibwate these bills, then the first things clear the, the bills. Tachieti gotwara the second thought, ote ng'aki karakora ngo scrutiny. Okay, fine. You are giving me this 1.6 Kisii. Is it really it's 1.6? Takoreti gento. Engineer, oyo oyo ne oyo ne esesemo ye budget. Isn't a budget. Audit office Audit. nere eywo bono nere Yes. bwente komanya naki Yes, yes, lakini indeed chi project Fine, nchiaikiranete. You see, from the county, abakwere ng'aki this is what we have na madeni. Totarakana. That is the figure ere in the national government. You see? Which of course, ere bono buna are iga ati ng'aki, okay, yani that trust, agateba ng'aki, okay, fine, Kisii, ebwate ki? Eh, ebwate 1.6, chibesa echi ngotoma rende, mwakane ki? Mobakane. Mwakane chipiri. You see, had it been that, okay, somebody could have come with now like what Simba has, has, has done, mm -hmm. okay, fine. Even though that, that 1.6, Korango scrutiny first, Chimanye gwakanwa. approve for that. Bono tiga nkoborie iga. Now, let me tell you, let me finish. Uh, out of that, bono, you see, don't you think now the tune has changed? A tune yanchire ng'aki that all these counties barigete all those uh, uh, burning bills now scrutiny. Naki eki nare gokoboria iga, nki bono tobwenerete gokora chikaunti echi chinde, aba bataikiranete gokora igo, ne chibesa chiakanirwe. Totararua abwo Kebati. Yes. Ntaete ko hold uh, omogambi. We are saying the same thing differently. Eh, this one kwabori. Yes. I want to insist it is corruption. E county omosike nebwate we have a director ore e county nebwate omonto gwakana omoshahara ore e auditor yaye Yes. tano. Yeah. Okoru Tano a report. Gochia ase Yes, chiofisi oadvise chionsi. omogavana. Aha. Naende ore report to the auditor general. Auditor general. Who should have been in a position yokomanya amang'ana aya simbare gotoeresa. Okay. Two, the auditor general, they do this in every fiscal year, every financial year. Ngotuma bare aba abakori babo egasi Bacha korigereria chihesabu. obotuki obo. The question kwambori, maybe I didn't do it elaboratively and I want to get attention you must get. Kwambori una ng'ai yarenge. Okay. I answered it is corruption. Yeah. Because oyo igo mu auditor general bwe county for 5 years. Ng'ai yarenge when certificate of award they are not given, there are no minutes, there is no certificate of completion. signed. Chirure. Did he advise the national government? When the national government came, mm -hmm. na ayatende yemwena nire gai pare ye Yes. teiyo gose ekaramu etari 8k Okay. ekere gocha yanyora buna enkere boigo ekori sinto kuna a audit query a audit query I know engineer knows Yes. when there is an audit query Yeah. you don't pay you answer you explain that how comes twakane chibesa echo Ase ebinto bitakorire. corruption is the word is what is Okay, leading. okay, okay, Means okay. The auditor certified ng'aki whatever it is said is correct. Yes. And that's what went to Nairobi. Okay. Yes, that's what Bono bono ribori rinde Well, riga. by corruption. Ribori eri. Twaikiranire na eh, corruption yakoretwe korwa ase totebe ya bisi obodita general mbaboreti maswali abo buna yatakeire. Yes. Bachikorokia ng'a omochando noro egere bari eh, ofisi ya Nyakang'o te erue nod yogwakana 1.6 billion. Twaikiranire abwo twanchiranire. Ase bunge eye eseneti ero ng'ai yarenge gose nono omoseneta omokoro oyo orenge iga iga. Maswali ki aboretie goikera iga iga. Moigwete moseneta gakoboria giswali rinde na ecounty ya Kisii omochando otokire oo chibesa nchitumegetie ase enchera yarenge engiya. Now, Tochakere korwa ase ore now, engineer. now, now, I think you have to agree with me. You see, even the last time when the campaign was, yeah, I can think kuna some irregularities in the county in terms of asubukurumirwa ichiri. Tukama kule wanyanga kirende. What is the work of a senator? The senator is to oversee what the governor is doing at the Ase county. Taita gaki moteme momente kegusii Eh, kegusii yani, kebeke kegusii kebekenge egasi kegusii kebekenge. Ngaski. Egasi y'omotene y'omoseneta nokowatch is like a watch dog y'omogavana ekiagera nabo bakorwa chibesa from the national chiacha arari chiacha ecounty bono goika agochie ecounty yaye ng'a omonto oria ore nse aria egavana ochwe ase chionsi pi aerwe ngochi korwa according to Ng'a ibwate. buna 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 aire buna ebudget ere. Tokamanya konyora ng'a if emiaka eyio yonsi omonto orenge omosene omoseneta takoreti kende, omonto oyo namoache kura is going to be a you know yaani ekamorispoliva straight. Okay. So egento which means ng'a naende amaene ebinto ebinge biare gokorekana, I think you can agree with me, there are so many times tware korwa ng'a auditors bachire korwa Nairobi, bakorigia bagokora some audit. Yes. You know if They were coming and genuinely they were coming to audit ng'a ekiagera ebinto ebi nkorekana biarenge, lakini abo tabacha, ekero bachire, Naende bairana. iga, Bairana. biaera there is nothing. Okay. Which means there was something very fishy kiarenge inside. Okay. Yes, this thing ng'a ng'a maybe there was a way bare koba silenced Okay. in a way. Bairana. So that's why at the end of the period, Syria report egasoka ng'a ki 1.6 billion nchitakeire. Tiga nkobori Cyprian. Yes. Eh, ninki omogabana are koenda okora bosio bw'ebunge ye Senate oisaransa oborigwe amaborio naki ebi ebi yamanya goika bono ekero twaikire aa twamanyire konyora omochando Ogoisaransa koria abaseneta ase abagavana bakoenda, buna bono omokubi oria oeta, ngaete omogavana bw'ecounty ya Nyamira, nagenda bosio bw'eseneti, akaborigwa amabori. Ogoisaransa koria inki gogokonya ekero etamu yaerire, esabu yamanya goakwa, yamanya konyora ne discrepancy nero enene. Ah, riswali rigiya sana naende ting'ira chingaki Em, egasi ya omosenator omosike iga okeresire buya sana is oversight Ebwekaine egasi y'omo MCA o, o legislate yani orosie esheria nere oversight. Mo MCA tari korosi para tabwati ta- tari contractor but because of corruption nabwo naende chi contractors. Abananchi aba buna omo- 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 taratoroseri para eye you know that is not his work that is why in dire need is our society needs civic education purpose to understand what devolution. Back Yes. to your question. Yes. Eh, omonto narabwo obori riswali orika buna omosike onyonge ebetana enkwano Eh. na omosike omogavana. Omogavana bono. Ogotari ogwetana to me as an NGO person I'm happy. Batari koriera korwa ensemo Quote eyemo. unquote, Kemasikani, omogavana na omoseneta mbatageri korara getanda kemo. They should not go to bed together. Because oyo nere ogo oversight oyo. Okore goteba naende mbabwenereti korwa nonya ekiama ekemo. Nabo bakorwa ekiama ekemo but they should not be look like buna ebagirete bono bakora egasi amo. Ekiagera kebati onye ntaete gokorwa iga ase Ndizi TV, inche nkogo oversight, inche ntakere ng'aki ogosoma news, were you here on time, what is your content, inche ntakere korika ereport. Yes. But naye omosani one, naye tokonywa echae naye isiko nabo tore naye rioka. Okay. I cannot come and say Buna Kebati is not doing the right thing. Kiara Ase you're my eng'encho friend. already ntorabasani. Inche when I'm seeing this fuse, I don't see it as a fuse. Tiri korora nogoetana na chinkwano. That is what is supposed to be there. Okay. Eye nere egasi ya omosenator. Kwambori inki bakoenda bakora iga aria. Yes. Most senators, in the same spirit ya corruption, most senators in most of our counties, they were going to bed with their governors. Okay. Ebare koragerera amo. Nasokirie echi Echiasoka iga, the senators were, were contractors by proxy of course. Twakorire iga, echiaga echi, etende eye naye naete, ng'aki omosenator oyo aramorangerie gochia esenate, kero omosenator oyo nere okoira eripoti eye nere egasi agokora, arangerigwe ecommittee iga aria ya park, Yeah. naende ache koborigwa amaswali. Ninki But gekoera onye ebirenge? abagete nere, iga ng'ai agochia komoboreria riswali erio. There is no way. So they have failed, the senate has has failed, they failed miserably so naende going forward kiagera bono oborwaire obo mpaka bo- bo- Bogenderere. bo- Ehe. the senators must rise up bakore egasi yabo ya legislation Okay. egasi yabo ya oversight Okay. Mbuya mono. Eh, tintagete oiranerie eh, nani engineer, ntagete ong'e ribaga to- to- togende omotimo kobu chidakika ibere, ekero tokoirana ntorigereria amang'ana amange ande yake ntochakere ase ghost workers, Abwo batebekana bare elifu eyemo, chimia isato, na ikomi na bane, eh, edakika eyemo yoka iga ekiagera chinsa chi'okoenda ebreak chiaikire. Egento kiaye buna gwateba abwo esenator, Ehe. for example like eh, omogavana na explained the how he has spent Mhm, Chibesa gocha gocha. echiairwe. Actually, had it been that he had spent that money in a wrong way, Omoseneta ange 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 ekaramu kabisa abeke egetureri ng'a omonto oria igo oture chibesa. But ekero aexplain ng'a after maybe about 3 billion, he was paying the salary, aka explain gocha gocha. There was no way otakomopindani ng'a chibesa kwaetwe ng'a chire. Okay. So chibesa echi chiete ase emeshahara and office, bono mbono chibesa chigochi gocha. Noo ntagete ekero tokoirana Ase tokwanere abuse omoseneta. Ntagete tochakere abuse omoseneta gotirimboka Yes. ekiagera nakwanerete igoro ya ghost workers Yes. ekero arenge amatanka aya amasegete. Thank you. Gochia abwo noo tokero tokoirana togochakera. Mwanche omorigereria tiga toragende omotumoko mosinini korende genderera korika ujumbe yao mbare barikire aria YouTube naboigo abande mbare bagendererete korigereria goetera Facebook naboigo ase Moyie SMS, Ekero nkoirana nabo togochakera chi SMS echio erinde tomanye kogenda ase ekeng'ese gia kabere ki'omoroberio bw'ekeumbu emarogoba ya bono. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omorigereria bwe televishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Spexels Opticians abwo bare ase eclinic kia Goodcar ime y'omochie o Kisii nkorua bare obokoreri ao ao ase amang'ana y'amaiso na koonia ebirore magega y'ogokorenga na komanya omochando oo. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe gochakera chishilingi chimia isano na isato na emerongo etano, naboigo eseti engima ase chishilingi elifu eyemo ne chimia isano. Ase ofa babwate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa mbili unusu mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa mbili unusu mpaka saa 10 jioni. Nigo bare ang'e ne supermarket ya Shivling na KCB Bank ime y'omochie o Kisii. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti eyemo, eyemo enoti, isano enoti, isano mara kabere, enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Osmo Traders Limited neduka ye hardware eyio ere ime y'omochie o Kisii ekoonia ebinto ao ao bi'obwagachi ase amagoro inse mono. Nigo babwate chikompyuta chikoburukania chirangi na goikera chiria oraganie. Boigo mbabwate sanitary wares echio chire chibakuri chie chichoo, chisink, na ebinde ebinge. Mbabwate ebinto bi'ogotumeka gokora plumbing gose kobeka emefereji y'amache buna chipipe naboigo ne chitap. Mbabwate chichipboards buna chiria chia gypsum naboigo MDF. Boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwa nse ase enyomba na chiria chia granite marbles. Batarire ase eduka yabo eyio ase enyomba ya Old Sansora Building ang'e negeteseni ekenene gie chigari ime y'omochie o Kisii, gose obakere esimi ase enamba enoti isano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono, mbuya mono kegima omwanchi omorigereria, mbuya mono kegima na ntweranire ase ekeng'ese gia kabere ki'omoroberio bw'ekeumbu, kero chitigarete chitaika nke igo erinde tochie gokora, tari tominyoke igoro y'amang'ana abere ase atato iga, aria are morero morero agendererete gokorekana ase ekaunti eye. Mbuya mono. Eh, hi Kebati, oyo nkakorwa Keganda nomwoyo, eh, nao tore ime ase omoroberio bw'ekeumbu gia siasa baka omoerio. Arogo Chris Nere ogoteba amang'ana ayio. Naki goteba naki eh, am the former chairman Nyamache town council I took eh, position eh, number one during performance contract in the year 2011 ningependa kuojiwa na Ndizi TV so that I give eh, some light on how we did Ninche nkorigie bono, ase enamba yao nere iga iga, ninche nkorigie, erinde bono nayorwe obomanyi bwao koreng'ana buna ebinto bikorire, gose obomanyi buna amang'ana agokorekana ase chiserikari echio chikaunti, na goeta goeta mbuya mono kegima. Eh, nare iga gogoteba Veronica Gekonge, ete nasome boria Embakasi pipeline, nabo agoteba noare korwa, are gokorokwa ng'a nere Anto Anthor, well represented. Boigo Shem Ondara, agateba hi Engineer Ken, please explain what happens when the problem is from executive ngati nabaente korika inability to execute their mandate during project process but not the contractor's mistake. Shem Ondara nigo akoboria na ninki kebonete gokorwa ekero omochando ore korwa ase executive eyio ore omogavana na tari ase emagoso y'omocontractor. Tochakere ribori erio. Now ekero emagoso are from the executive. Yes. Now the executive is like for example the governor agote ng'a genda orosie Ebaragete. ebaragete. Eh, you have acquired that award letter, there is no that documentation and the due process is not followed. Actually as a, a, you as a person tobwati magoso lakini you as a person if you are a professional you need to think ng'aki, after giving me this letter Well, I think naro bono ya it has enlightened abanto abange chicontrol chinyinge. Now let's go back to the office. Na orang'ana egasi yaito iga yarenge urgent. Let's go in the office put things the right way. Tobase korora a contract tobase korora ng'aki ero oirwe ekwerende okorire egasi chibesa agochi gopokea. Omanyete ase korora ng'aki ekiagera tomaeti ng'a tomorrow who is who. Because of tomorrow that's where now we are seeing that problems. Otherwise if it was that process ya zamani hakuna hii vitu ingeonekana. So as a professional naende as a contractor because nomanyete ng'aki okay fine whichever reason okoekwaerwa egasi tobwati makosa gose whichever vile how favored you have been favored goetera abande kwairwe it's okay you have finished the work make sure your papers are up to date. Okay. Ekero biabire up to date, bono nokore bono nonya omonto acha go produce ase ng'a kweri hii kitu iko sawa sawa. Okay. Bono okonyora ng'a buna bono buna buna bono ebinto ebinge biabete iga aria those biabete bia bia biabete perused and you know Korigererigwa ase oboime mono. kora korigereria ng'a nki kera ebinto ebi mbibwati nonye even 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 a tender document. Mbuya. Lakini omonto naetwe egasi. Omanyete abanto abange mbare bare barenge ang'e na executive. Sema ukweli. Ehe. Abanto mbare barenge ang'e the, the executive. Bari barenge ang'e. If there is anything, genda aye, genda okore kwerende. They didn't know that at, Ngaki bande nchike, baye, oborai bochenchi. engaki oborai ngochenchi bore, so that ebinto bikore ki? Bibe. Onye bamanya igo, they could have done those things. Tiga nkoborie Cyprian, bono omogabana omong'ao osoire obisi, abanto barigererigwe chimeremo bakorete yatokire, oria okorete emeremo egaika nonya na enusu yatebekanire nemeremo akorete nemebe taigwakanwa, nabwate oboene bw'okogenda ase ekegambero kobetereria eserekari y'ecounty omwakane. Econtractor? Ee. Ee nabwate lakini omanyete eh, Kibati inse oise korigereria manye buna inkoenda naende ni I did not follow the procedure. Inki ngochiera court onye kimaete ngochiende kobuegwa inki ngochia gotumera chibesa. Number two eh, omosike Shem Ondara naboriri swali yabo na omosani one nimomaete. Okay. Shem is a friend. Obori buna ekere efail ere in the executive side which is most probable. By the way, e report eye is not exclusively punishing chi contractors. No, it's actually Naba It is ba governor. exposing obokurumi How bwarenge it was. even in executive. Okay. Ere I've looked at that report, it's exclusive. Mpaka amang'ana aishe mwakobori. So in that scenario, ekero oroche buna eblunder gose amagoso arenge ase executive, I mean you have every right kogenda court, Ecounty ebe complimented, Egwakane. eh, compelled to pay Yeah. you. Naende mbabwati choice by the way, because that's a court order. Yeah. So, Contractors are allowed to go to court. Bachi ko kwemurungania Lakini angi gochera koti ngomete nembe ogwa But supplied. on condition that okay, the executive ekamwanchia egasi agakora agatumia chibesa chiaye agakora egasi buya agakora Ehe. for sure he can go to court or she can go to court akombe Nonya tabwati masakara. nonya tabwati masakara you know depending ng'aki aetwe egasi eye. Okay. But onye oetwe egasi yarenge embeo ng'aki okogenda kotini Eh, ng'aki okogenda ng'aki ore imo. Bono aba babeire Otete embeo ng'aki embeo nakorete kwende bono Embeo yane, ng'aki But nembeo yane. if for sure okaegwa gose ne para yarenge bwana Shem okaegwa para gose nkorwa ogembe mpaka aria seino rogoro gani okarosia egasi up to date naende amaene even this team ya Simba ya certify ng'aki Egasi nekoregete. the work was done but there was no documentation. Tiga mbaborie, eh, sim, eh, nani engineer otarakora ase eng'ana eyio, ribori ndari rikong'u sana. Igo em- e- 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 egento eke gose commission eye nigo akorete ang'e emitienyi etato yaetire. Yes. Oroboti oro nigo orogo date back mpaka emiaka ikomi. Nakorete egasi omwaka bwa chilifu ibere na ikomi na isato, nkarosia ebaragete. Ebara eyio nabo ere buna yarenge, tiyasirete korwa kare. Bono, Ng'ende ntebe eye nakorete ebaragete, noyo erasegete, lakini chingaki echi mwachete yasarekire mara gatano etanye korosigwa. Naki ngochia goakanwa chibesa chiane buna econtractor? Bono you see that's why I'm saying ng'aki as he said ng'aki if because yaani nonye ekoti nechi kori even yaani bariseni omonto omogambi okoriseni ekesi eki in the, the work that you did 10 years ago Yes. it cannot be the same now unless that 10 years eh, Omanyete rende 10 years it could be ng'a epara enono nere ya Yes, boire, yasarekire boire. Not, not only that, you cannot tell me ng'a epara, ng'a epara ya seito, emiaka ikomi, it must have yabeire done even five, three times. Lakini toakaniri. Lakini ting'akaneti omwaka oyo. Oria omo eh. Now, find out ng'a ki ni nini kilifanya sikulipa. Because ekiagera onye naetwe epara eyio 10 years, Agakora. Kebati agacha another company after Agako- maybe a 5 years Ehe. I mean 2 years sorry pare years naende agakora naende onde agacha naende after maybe another 3 years gote buna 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 county yabere kwe nere agakora you know even this person oyo otoakanetwe iga iga takonyara ku- takonyara gosukutu amang'e epara enye yaroseti buya gose terosiri you are eligible to be paid Igo bono thiga naki nkobuna naki oroboti oro ndwaikeranete buya kegima ekiagera boranyore ebara eyemo yakorirwe na abanto batato Yes. ase emiaka eye ikomi Yes, taibo yes. naki togo establish omonto ochire bosio bwe ekomiti yaino ninwe motire ororo nabatebirie omwaka bwa chilifu ibere na ikomi na isato nakorete ebara eye ting'akaniri Yes. Naende oyonde ochire nere otebire, After 2 years ebara eyio yakoretwe, na inche nanyekorete, ting'akaniri. Naki buna ekomiti mogochia goestablish na indeed oria omotang'ani nakorete ebara. Kiera nonya ebicha nchiyo, nonya ebinto ebi mbiyo, na oroboti oru rwakoretwe emetienyi etato yaetire. Good. Tiga nkoiranerie iga Yes. omosike. Eh, omogambi iga nare ase process ya tendering to payment legally so buna etakeire koba. Onye gwakorire korosia epara eye, nkwaetwe egento kerokwa certificate of Completion. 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 Buna gwakorire egasi eye Onye gwakorire. kwaetwe. Bono onye gwakorete epara eye, so you have that certificate of completion. If you table that certificate of completion, In court. then goiko oakanwe in court. You know, a court is how you also argue your, Your case. your case really. And I don't think omonto nare obwate certificate of completion ere kabisa otebiwa buna tari gochi goakanwa. Igo I to- come from Gekomu iga, Yes. Kisii Central Ward. Ing'wete buna omonto nare ogodai buna oagachire epolytechnic, Gekom Polytechnic. That's next to my home. It's not there. Okay. Eyio nembeo. Bono embeo ere etatwerwe buna pare esire. Okay. How do I get Bono naki nare iga korigereria oroboti igo nare goteba iga origereria oroboti korwa ase context ya Shem Ondara Ondara agoteba na executive yafereti lakini omocontractor nakorete egasi eye Yes. emiaka eyio ekero okorigereria egento korwa context yaye na executive nere efereti omonto oyo bono tari gochia gokwa ebirengererio naende okorete egasi yarenge genuine engaki eria There, you know there are categories. yes Onye ne para, that's a different issue. okay Lakini onye ne enyomba gose ne buna buna polytechnic, eki ne egento kere physical, gekororekana. Ase emiaka ikomi nabo okonyora noo kere. Noo kere. Gose noo kiarenga. Naende noo kere kerosire buna kiarosire gekorobuga buya, sisi aye goikwakanwa. Mbuya mono. Lakini amang'ana yekwende ye ye parapara, you know, you know there are some projects chibwate duration naende ba allocate another budget for them to be repaired. Okay. You know there are some projects. For example, sana sana chipara. Yes. But if it is a house, a polytechnic, erosire buna standard, noete neine egari, nki otakana? Eh, eh, on that breath, Yes. eh, egento nkere omosike akwane nainyoire. Eripoti eria omosike governor, I listened to him myself, I listened, I've read the report. Yeah. Naende nakwanete off the, bakong'ina off the cuff remarks. Ate buna aye omocontractor, onye omonto naro okoete egasi, ore office igaa, Yeah. nomonu, go and pull out, buna gachia omong'use esati. What he's saying, tari ritari rikomong'usa esati. He's saying what omosike Shemondara is asking. That the executive, what happens as executive, Okay. efaileti. Ehe. The law is the same. Inakata mbele na Na nyuma. nyuma. Mm. These people should be prosecuted. Because this report, yomogavana, nearogeti buna omonto o- ng'osaineti. Onye Nyarebe. kwasainereti kwe certificate completion, one embeo otakoreti. Who is this chief officer? Who is this director? Onye neparo kware kori kware go go korosia. Omo county director ya ya roads naroro ogo certify oko work with you did he sign so these people should take sole responsibility they should be prosecuted naende omonto oyo omo contractor oyo onye ne blunder onye ne amagoso yo yo ye ye executive executive ne county Yes. nere na tiga asabe damages let him go to court Okay. but let also Those people who participated ase process eye and procedural babe prosecuted. Bai- bairwe bosio Yes. bono eh, in the spirit yokonya koboria amang'ana ye county buna agenderete oroboti ndoro rwabwatete gotuna omogavana naende abanto em- elifu eyemo chimia isato na ikomi na bane mbatogete bare ghost workers koreng'ana na oroboti orwo eh, engineer eh, abanto aba Ba- bande ekero oroboti rware korwa mbacheti ekero bare koira chiripoti erinde kori korigereria kobuna enki nambare nka bare ororo. Ninki omogabana abwenerete gokora bono ekero yaikire iga? Ekiagera nonya na amatuko ande make iga, naende go question the authenticity ya oroboti orwo, ekero omoseneta arenge ase ebunge ye senate, natebete ng'a na gose ebiombe biria bionsi bigotuka gose DCI, EACC bionsi mbimanyeti igoro ye chiripoti ere. We have a Timanyeti gose Petero nire nonyorere oroboti orwo, ogese kogenda aria ase amang'ana amayia atokogacha, onde origererie oroboti rwa omoseneta ekero akwanete ase ebunge y'esenate, agoteba buna ande ake ere tamanyeti gose ebiombe biria bigotuka na korigereria ebinto ebio mbimanyeti. Genderera kondigereria oroboti rwa okoronyora. Bono, eh, inki omogabana abwenerete gokorera enamba eye yonsi pi? Actually, you see from that, actually, naende nekero akwana arete ng'aki, this is what was inflating even the payment of salaries. Bare goakana chimbeo ebinto bitaiyo. One way, as these ghost workers, it has reduced that burden, that bulk of Yogo- yogotiri chibesa gochia igoro. Ko- yaani ko- goakana ebinto bitaiyo. Number two, etoroche eyi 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 gose workers. Number 2 there is for example okonyora omonto gose okay like engineer gose eh, John Kibati iga arikire buna manager. Ehe. But ekero okomoa ekero ogochi bono gochi Palius, okonyora ng'a papers chiaye Nchiri nchiyo. nchisaneti koba emanager Omoshahara ore igoro. Bono omonto ta omanyete omonto yabwate kwanza abwate gosibwa. Because omonto iga akori chibesa chitari egrade kiaye. Si ni kweli? Yakori chibesa which means at the same time bakoenda the other side abanto abange they are going to be bari bakonyorekana either onye okoba very lenient abatebie okay fine omonto okorigete nakorigete bono onye kwarenge manager chicertificate eh, eh, certificate yao nigo ore form 4 this is where you belong Okay. yani onye okomorora amabera Okay. amorusie igari amorete ase. Oyio nomogabana Onye gokora tako- onye takoba certified omonto oria gaku walk out yakore ki? Agende. So that's another another because if for example I was employed as a manager and sincerely I don't have the papers. Now nabere proved I don't have the papers. Why should I sit that office as a manager? Ine ekero obwate ethics. Yes. Lakini bono tobwati to an extent kwabeire Yes. emiaka eye yonsi Yes, yes. nkokiere ng'a tobwati. Tobwati. Yes. Bono omoshahara oyo nkoria, omoshahara nkori gose 300,000. You see, that's also cutting the cost of the government expenditure, I mean of the county expenditure. Echibiasi chiria onye chiare goakana chibire nonse isano, which means nkori dis chire ng'a omonto oyo, aye John Kibatata, you are not a degree holder, you are not a master's holder. Yes. What you do, aye ne form 4, ebinto bibwate nembiri bia River Road. Bono nabo bekuga aria otenere iga aria abanto baria bakwa- Okwabusa buna riateba. baria bakwabusa, aria noisaine. Okay. Or if you are comfortable, you be there, inche tindago- tinda- tindakobuta. But according to your grade, that's where you belong. Ta- tainga tachi- tainga angagenda, amate ng'aki, okay fine, iga, this is where you belong. Bono konya ogore egari, naende kwanza I'm very lenient, otherwise ninge ninge ngoika anga bono nakoire ekegambero, oakane chibesa chiri konya okori chitari Okay. Yes. Bono tiga mbori iga. Yes. Eh, Ase eng'ana eye y'abanto ab'elifu eyemo chimia isato na ikomi na bane, ekeombe gia EACC ng'ai gegotoka, ekiagera noinyorete ekero akwanete amang'ana aya, ekeombe kia EACC gekamanya korigia na gesoe ime gechie komanya amang'ana aya. Ng'ai bagotoka chingaki echio ekero ebinto buna ebi bigokorekana goika batari gochungusa bakagaiga. Naende omogabana nabute abanto aba, naende onye gakobabuta mbamoire kotini. Eh, ri- richibu riane rikoba riri nakoiraneria ritang'ani kebati like eh, chibody chiri chia- chire established ne katiba yaito kobwatia amang'ana buna ayio eh, for instance EACC Yes. anti corruption eh, they, themselves they are corrupt so when all these things are happening nabarobwo na abakurumi they close one eye because they have been compromised Okay. Naende kwaboria buna omogabana nanyare nanyare kobuta, tari mogabana okobuta actually, is a system. Okay. Like NEC yatebire buna certificate yao teri genuine. Okay. Kwarikure kebati buna omodriver kwa kwanirie omoshahara for 10 years, but tokonyara koenda nonyange. Oyio nomogabana okobuta bori. Orikire buna omodriver lakini tokwendi Tokwendi. Eh. Work start. Bono, Tomanyeti. oyo tari mogabana ogokobuta. Ina- inaikwerusia emeremo. Kind of thing that First so. oyo okorigete, nere okobuta. Nere okobuta. Yes. A system gets you off. Ekiagera ere Okay. gakoeta award, gakoa egasi. Okay. Yaani agakoa tu. Ehe. Aita gose ne relation and all that. Naende ebinto by the way, they are not exclusive for Kisii County. Yes. Ijibire chikaunti chionsi. Chionsi, mpaka national government. Bono nkwarora abagavana ekero baisaransa nomorai bw'ense, igo bare goteba batagete ang'e chibilioni chi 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 chibilioni ang'e chimia inye na emerongo etano, nonya omogavana omorai bw'ense ore goteba baegwe chibilioni chimia isato na emerongo etano na etato. Bono onye ebinto nabio ebire ase chikaunti, nchera nere naende nki nki gekogera naende tokobetereria tomentwe chibesa chire chinyinge, onye chiri toire chinke chioka, nchiri gokora ebinto buna bibwenerete. Inki baramenterwe? Tochakere nonya naye Cyprian. Ebakobetereria bamente ekero bagenderere koragera, bagenderere koiba. Devolved corruption. To me, the question is, yo- gwa- omonto nagoteba buna umesikia harufu ya hiyo pesa, chitwairwe gocha gocha, ume, u- have you felt them like, kwarorire amagenderero ayio ang'e ang'e nabwo obo? My clarion call could be egasi buna eye mogokora omosike Kebati and thank you Ndizi TV. Yes, mbuya mono. Highlighting amang'ana buna aya. Mwachire to local iga bono you, are- you are highlighting issues chigwapen ima. People are getting to know. Inwe bono actually inwe mota- gokora egasi eria togokora ya county governance watch. You are Yes. a watch. Inwe ama- Tokorigereria korwa isiko. Mokoruka for the state bono egesomo. Eh, nabo tokoruka iga. Eh, inwe amaiso ya abananchi aba Ye- iga. ye- yes. So keep doing this work. Corruption teri gochia koera overnight, it's not instant coffee. It's going to be here, Okay. but keep highlighting, highlighting these issues. Ne chini chio chiri chire ororo non state actors, let them keep doing their work. Okay. Chibesa tiga chiretwe lakini to, through this system chikoba put in place and oversight eye nainwe mogokora to we ensure that eshiringi egocha nkoenda ere where it is. Okay. Now, to me, egento ndatebe neke. You see, this 400 million, Ne and billion. already- billion, Yes. and already it has been discovered ng'a abakuru b'imbura ase chika Chikaunti. You know, don't you think this is going to change our tune? Because after now the national government realizing ng'aki buna bono Kisii yarenge 3 point, I mean what, 13, 13 point what, 12.9.6 binto ebi bitaiyo it means the tune is going to change which means ng'aki after which means ng'aki either maybe ase president ye etebie parliament Barigererie. baete the motion ng'a chicounty chionsi chibe audited. Ekero chiabeire audited which means ng'aki bono nonye na omogabana ochia koba office nonye obokuruma goika aire ng'ora. Bachia koragera na konyora ibare koragera kare goika the system ekore ki? Echange. So which means that ng'a even our expenditure chibesa echio of course nabo tokoegwa it will be yaani ebinto bikorosiwa bikororekana tari buna chiare gocha chiasira ase abanto koragera are. Okay. So I see ng'a first of all omonto buna omogabana oito Kisii has shown a very good leeway to other governors what they are supposed to do. Okay. Ekero akorire igo which means ng'a it's now going to open the whole country ng'a nki gwente gokora. Okay. Out of that. Nonya na omonto nonya nigo abana omanyete ng'a ng'a ah yaya tata iga. Iga ebinto biabeire bobe. Ehe, ecounty ya Trans Nzoia nero yakorete na barobwo mbakorete oroboti ronga buna oro, na barobwo ase chibesa chiria batakeire goakana pending bills chiarenge 1.6 billion, chibesa batogete bagochia goakana pending bills 551 chimilion chimia isano emerongo etano na eyemo, echio nachio bagochia goa bagochia goakana. Lakini tiga nkoborie, ase ande omonto onde naborie, omosike simba nigo akorete eke ase eng'encho agoeta abisi. Kwarorire? Entunda entang'ani. Bono, omwaka oikire bwe chilifu ibere na emerongo ebere na isano na ibere, osoire obisi ase entunda ya kabere, nakore auditing eye naende, ekiagera nere oroo. Ande ake omonto nabo aratebe neye witch hunt yarenge. Ekerengerio kiao nkereki? Nairanire riswali eri mapema, nateba buna this process should be continuous. Ntokonya kora after 5 years. That's why we have our website. That is why there is in the spe that's why tobwate edepartment ere iga aria ya civic education and public participation eire mpaka resources yogokora egasi eye. Yeah. So this report to me should be annually. Ekero omogabana agokora annual state of county address because it's provided for ase ekatiba. Yes. Omogabana egento eke akorete igoro nare provided like every year. Origereria. Ase abanto. Nki giakorirwe, naende ng'ai baikire. Yes, orwe report like and then ereport eyio yakorwa depending buna information yairwe from the auditor general internally na systems na abakori egasi baria abegete. So tatakeire onye ganye 2027 Namache goika kwanekana. akore employment is continuous naende tari you know a contract ya Simba is 5 years. Ehe, emiaka I etano. don't think nere witch hunt but constitutionally this is what Simba is expected to do. Gokora. Eh, engineer, nokagerete abande mbare bagoteba ng'a konya kobwati gochia magega iga ande ake nogo eh, okorigereria omogabana omokoro Inche to me, eh, naye notebe boigo. you see bono for example bono omogabana atebete ng'a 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 all the kwende projects are going to be monitored by the MCAs. That one I might not very Togwancherana nere. because TMC chinyingi chinyingi nachiate ng'aki you know the contractors we know bakora nagaria oetinga eganto mbuya kere eh, binto biaeta I think the best way nogochora independent eh, Bodies. not even audit eh, abanto bago bago supervise that is delivery team delivery team otamaeti ng'a ning'o bagocha barora epara eyio ekiagera ekero bachire mbakoma it's an office egocha ng'a bono toratire gose ne project ya ya seito Okay. lakini oyo nomo MC one omo contract oyo it's one on one Rioka igo mokorane. That's on one on one. Ehe. But this team egochia ekore ng'a this is now the what we call the delivery unit iga egochia ng'a eiranie report to the to the to the the, the, the governor Okay. ekomateng'ia epara buna yakorwa it was not Number two nonye na omo MCA gose nonye na omo member of parliament a select the team yaye abanto the the abanto ba etimu ara ye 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 ya CDF gari Yes. ekokora ekogwatch ekiagera onye onye gose ne contract yakora asio the job bagwakela egento egotorosa riga Nkaikerane timu naitakeire. No there is last time ekero eh, another contract yakorosia epara yaito nkomotebia ng'aki egento kore ne ne amaraba taima taimarama so uh, but now rende uh, tamanyete I called the, uh, the, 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 the engineer the resident engineer Nkomotebia there is this this and that and that. Ngoakera the engineer orenge naende supervision. Nkomotebia no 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 come and see. Omonto oyio was forced to redo it. Ebare eyio. But I did pin that ng'a eh, maybe eh, abe njarenge another team, delivery team, iyo bangemuzuia kabla hata hiyo kitu ijaendelea. Okay. So that was why ng'a ndari are ekero omonto okore ki ogenda orente ebinto gari okore egasi iga aria, Yes. ogocha iga iga ebinto biaetigwe oakanwe, Ebinto biaera. gwatekia That's how things were doing. O- okay. Yes. So we have must have a different unit egokora independent. Egokora egasi independent. Ekorigereria. Yes. Mbuya mono kegima. Ase eng'encho chinsa chiarire chiaikire chinsa isano ne chidaika isato, naende ntomanyete gokora chinsa isano igoro. Amang'ana naro atato iga iga ntagete mokwanere ase obwango ase edaika eyemo. Ntobwate eng'ana ya Matiang'i, ntobwate eng'ana ya Machogu, naboigo ensemo eria yokoamereria eserekari, mbabegete emeroberio yogokora okoandamana. Torachakera eh, Aiga ase ensemo y'amachogu, kobua orobwato indire rwabwate okobua iga, ng'a negati ya baria abawaziri naroche Ababu Namwamba, nkarora Kithure Kindiki, naboigo nkarora na Machogu, na negati ya baria abawaziri bakorire emeremo buya. Nkwanchera nore Cyprian tiga nchakere. Ngwanchera nore na abwo nabwo abawaziri ase eserekari eye enyia bakorire emeremo exceptionally koreng'ana na oroboti oro. Roboti oro tindancherana Ehe. engaki eye korwa basoa ofisi emetienyi enga bakorire kebere Six ne ekero chikura chiachagete mbaraika eyio ang'e etato ene iga torabeke That's a very short time. eyokorigereria. That's a very short time korigereria bono baisaransire ofisi Okay. mono na ebirogo onye bare gochenchia bono bagochenchia Okay. to me I don't agree to that report it's too soon. Mapema genkio. Mapema. Igoro ya omowaziri omokoro Mosike Matiang'i naikigwa bosio bwe ria Kiambu ase ekeombe keria gegotuka amang'ana y'obosaria kobatekana ne chiripoti aruete na abasikari mbachiete bwaye botuko. Eh, nki orakwanere igoro y'eng'ana eyio narora bagusii bande mbaika iga aria bakareta eriogi omogavana yaani omo omorai bw'ekiama kia ODM naigete aria agatangwa ase obomo bw'omogusii Aba ababu naroche omo women rep narenge are nababunge gete iga bare korwa oborongo bwa gusii lakini babunge bonsi mbacheti ororo. Eh, ge- ge- eye neng'ana y'obosoku ase edakika eyemo okoba ye chinsa one that was embarrassing gochi go threaten koenda bwa omosike matiang'i koenda eh, mbachiete oo you know let the government be honest mbachiete ororo Koreng'ana nebirengererio Biao, biane, yeah. lakini naende buna kere mbachiete that was not necessary Kwenda komohold iga aria for 8 hours bakamotebia buna ebakomocharge yaani buna ataete gochia gokora a Felony, felony yeah. alipanga naende mbara mba- they have not decide, they have not even decided na cyber crime very petty issues lakini look at uh, egento eki giakwanetwe ense ya Kenya for almost 2 weeks bagateba otamire okorire ki to me that- Lakini akairana. Yes, onye Matiang'i okorire eh, amagoso, what is the right thing to do? Take him to court. Take him to court. You don't go 4 am mwaye. Naende tu, Matiang'i was a minister. Omochief, omo, omo PS oye. Where the buck stops, Kibicho. Torara gakorangerigwa. Ikura atan. Veroni, uh, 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 Nyakang'a atete buna Ikura atan ero omotebia approve 15 billion. Yes. Kwarora abanto bakorangerigwa ande onsi. Mbarayarangerigwe. So many of them. Why omosike Matiang'i. Matiang'i it's witch hunt I mean they can do better eserikali can do better Koreng'ana na ebirengererio biao. Koreng'ana na ebirengererio biane Okay. they can do better Ehe. Mbuya mono. Eh, ase eng'ana eyio ya amachogu nabo igo okwanera igoro ya Matiang'i. Amachogu. Yes. Even before ataraba education CS, Yes. he was the CS Masaba. Orenge mok. Masaba. Arenge mobunge. Mobunge. Nyaribari Masaba. Nyaribari Masaba, yes. He was the best. He performed very. Amang'ana. Okay. And actually, I congratulate you, uh, Mosiesi Machagu. He actually doesn't come from my constituency, but actually he was rated as the best performer. Yes. He has started well. Although rende nonye 3 months she is very very little to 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 to, to, to I mean, to- Goteba na bakorire buya. Kurende. But even ta kore no ane sokora buna akire. Is the CS no aga kare garisa no aga karando komnyaka hianda mm making everything is contained. Okay. So uh, that one I congratulate him and actually he will perform. He's a good performer by the way. Nto basi kwa because of that. And was telling Uncle mm He does even doesn't come from my constituency, but he's a very good performer. So to him we say let him continue with that spirit. And uh, actually, if he continue with that one, uh, which means that the Minister of Education is going to change, especially now want to what the new system ya CBC. CPC. Yeah, atagete go support kabisa. Orochi chibesa chibeku. That's a secondary junior primary. Yes. Abeke chibesa gari abana bari banyore chibitabu banyore kwenda banyara gusoma. Okay. Which one is very good. Nchaya hapo nampatia hongera. The three ma tena ndi nonye no musibati gachire muchi. Amatukari amakina mokoro ngara oyo namaete kuchiroje. Ehe. Yayo kanya Nkoruga are bwaye. Kanya wakore kweli. Lakini agendere kwanza roje. Yes. Okay. So actually uh, to him I say anampatia hivyo. Togende ng'ana ya Matiang'i. Ya Matiang'i. Eh, Matiang'i, yes. Matiang'i asaba gusiba ito. Nande na at one time ng'aso mo gusio minari. Takanya kumuruta magana amagana. Takanya kumuruta makindi, manya kumuruta mirongo. Ekero Matiang'i arenge in the Minister of ya Internal Security mugusitare kukuno. Kweli ya wrong. Tare kukuno. So it was very wrong na bono nti I say and I say openly eh omochumba ono nyaribari gokwana that eteria kwanete now to that that clip Eh, na amaete nkwanya goitera no goitera you know you are my brother bono nkuruta ase chinyang'ao isiko garia orende natigara okonya omonto isiko go omonto isiko chigoteba gari nchigotenari kiambo ng'omaete omonto yogocha mabwate momobeke onande that's your brother it's not good you see neither omogavana Neither omosenator, neither any member of korwa Kisii County gose Nyamira County orenge against that move. Everybody they came together bare bare korwana buna omogusii. Okay. Kwarora omosenator agatena iga aria kabisa agateba ki Agakwana hapana. buna- Onye nabo mogotokorera igo riria igo mwase kwana omogusii nomochi, what does it mean? Tunachitete yaani onatebia omwana omino. Okay. So that was a very bad move ase omo mheshimiwa oria ogokwana ebinto biria, but rende ase Matiang'i, you see, bwogo iga aria gose mwane iga aria, abanto bache bakobuna tari bibago, they have identified ng'a atagete, we are so and so totagete nyarebe, lakini because you know my, my, one thing abanto Tiga bataramanya- chinsa chiarire gaki. because one minute, Yes. one time abanto batara realize After, before Matiang'i, how many CS internal security barengo? Eh, Michuki shh, akafanya Nkai- Nkaiseri. Ah, me- noko kogere eh, Saitoti akafanya shh, ako chini. Nkaiseri oyo okorere kwende. Don't you think nga we are very lucky? Ngotwara oyo. Tware CS yakorire egasi naende okorire korwa office ore moyo Orakonye nonye. Orakonye orakore egento kende next. Okay. We never know because maybe next time Matiang'i is going to, uh, to fire for ekero gekerende. You never know. Which means ng'a omonto oyo nomonto Nyasaye aanchete. Okay. Ata anga abanto omanyete bono that's why the threat ase government ng'a there is so many things that internal security amanyete that's why it's being in charge. Aye gocha gocha gocha. Mbuya mono, mbuya mono gaki chinsa chia chinsa chiaere gaki edaika eye. Egento keri ng'aki? Chinsa chiaerete. Eh, nabo taimana rende. Ehe. Egento keri ng'aki? Omonto omino esare, mosike. Takoruta amagena. Kwanya komoruta amagena. Tagokonya abanto bande korwa isiko bamorutie Yes, amagena. yes, yes. Okay. Yes, tako, tako, don't create a loophole yoko, yo- yokomokora. Mbuya mono. Yes. Mbuya mono kegima gaki chinsa chiaito chiaerire naende mosuko ntorigi chingaki erinde togendereri tukwane amang'ana aya amang'ana takoera. Mama Keti Teddy watching from Milimani Kisii town Kudos mbuya mono. Fred Ondwari Elondisi TV ni Fred watching you live till the end mbuya mono kegima. Nare goteba Elondisi TV obwansu bw'omogusii mbuya mono ase kera engaki yogotorentera ekeumbu gia siasa. Bono ebirengererio biane nkoboria onye internal audit bagokora amamocho naende onye egasi gegokorwa according buna omanyete oyore bosio bwao, then nindi toranyore ekeene kia amang'ana arogo Chris nere oboria ring'ana ringa buna eriko ndi toranyore oboene late former eh, governor eh, tatumeka amarieta yokorama ande onsi ekero ago ago address abanto eh, abwo akwaneire eh, the former governor narigete abanto korwa ensemo yaye naboigo abanto bande Abanto aba egotebekana mbabwati binto biikerenerete. Igo bono koreng'ana nebirengererio bioyo torigeti rieta riao iga iga, timanyeti nki otarikera erieta riayo, ee, agoteba akorokwa Willy korwa Kitutu Chache South iga agoteba ng'a omoseneta bw'ecounty eye atige gotumeka gotuberera ebinto biakoretwe neserikari eria enkoro. Mbuya mono kegima gaki omwanchwa omorigereria, mbuya mono kegima ase eng'encho Y'okwera ribaga riao na korigereria omorobiri bw'ekeumbu chiaikire chidaeka ikomi na ibere igoro ye chinsa isano chi'obotuko bwa rero. Tiga tokoorere iga iga, tari ase ogwancha, ee, tokoorere iga iga, nabo twabwate amang'ana amange, ee, abageni abane amang'ana babwate, nabo tware kogamba mpaka mambia. Korende ase engencho y'ebiro, tiga tokoorere iga iga, naende twaumerane rituko rinde ria Jumamosi, korende nainyoire eng'ana eyemo yoka, eng'ana eyemo yoka oratebe, ogotiga gochia ase omogusii, eyemo. Ee, naro nkoimokia okoboko igoro. Ah, no egento kere tware gokwanera konya totarasieka igoro y'omosike raira ebinto chikwende chikwende are gokwana which is very dangerous tomanyeti ng'aki echigokora ekwende gechiko gechikoa ng'aki gechigokorera Yes. but don't underrate that Movement. of, movement Aha. because omogaka oria is now showing the community what is happening in Kenya Aha. na Kenya we cannot survive without grants Aha. without donor Okay. no the moment we circulate Eh, torinywe ebinto biria ng'a bono we cannot even move. Okay. Obogima botakwa ngumu na ngumu na ngumu. Korende egento keria it will bring a very big effect. Ekio giachakerete Migori, Giachire Vihiga, giachire Kisumu. giachire Kisumu. Rero mbarenge Narok. Oyo okogather, omanyete the community is looking that crowd. Ng'a abanto aba they are following this guy Okay. because there's something tekor Kenya buya. It means we are going to have a hard time. Nki obwate igoro y'eng'ana eyio? Ngo as a parting shot Yes. naende oche otorangerie. Eh, nimbarangerie bosuko naende mokwane amang'ana aya. Eh. Omosike naende abanto barosete ba mama mboga na boda boda baria omosike William Ruto are goteba tunaanzia hapa chini tukienda juu. Those are the people who have been disappointed. Obosie tari abanto ba Azimio bakogora 200 mbari. Abanto aba bakona chirari echi chia Raila tari banto ba Azimio. Ni watu mpaka wa UDA. Buna omosike ateba iga, that thing is taking shape. Okay. My, my message gochia ase omogusii in the interest of time, tata na omwalimu aagorokwa Ludovico Getanda and I know he's watching. Yes. He tells me the buck stops with you. Okay. Omosike Simba, abagusii mbagoakerete chikura, the buck, a political will. Ebinto ebi togokwana bionsi pi, political will etabeti ororo, we cannot do much. Lakini ntwateba rende na onye abawaziri chingaki echi ne chinge baeto ba- bare basoire obisi baetwe Nomorai bw'ense nere ntotebe chingaki echi ne chinke ntobwenereti gotumeka chingaki echi komesha nki keria akorire aegwe chingaki. Onye gwasoire gwarikire aba aba Kalenjin na aba na Abaikoyo 80% of government we don't need uh, tori gochi kobabuta naende orike buya already you've shown us Mbuya mono, mbuya mono totigere abwo. Twamenyire school fees ye Totigere abwo Zoari TV Mark Mandere korwa USA. Mark eh, Mandare korwa USA agoteba mbuya mono noarime enyomba. Mbuya mono mwanchwa omorigereria ase okoba naintwe, goika naende rituko ria Jumamosi ekero toratware omoroberio onge buna oyo, erio tokwanere amang'ana aria atorengete esiasa na amagenderero korwa ecounty ya Kisii nabo ecounty ya Nyamira, Kenya na ense engima. Mbuya mono kegima goika chingaki echio. Asante. Mbuya sana, mbuya sana, mbuya sana. Eh, thank you. Mbuya sana. Mbuya sana. Yes.